Oke, sahabat Algagala, para subscriber ulun di mana pun Anda berada, semoga pian-pian sabarataan selalu disehatkan badan, dimurahkan rezeki, yang pastinya panjang umur, segala hajat dan cita-citanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, ini ulun coba-coba live lah. Ya, untuk tes-tes aja lah. Oke, untuk lagu yang baru dari ulun ya masih proses lagi ya. Masih proses, dan untuk pembuatan video klipnya pun masih diproses juga. Oke. Ini masih pemula ya, masih pemula. Coba-coba live. Di bawah nyiur, nah. Ini posisi di kampung ulun lah. Nah. Oke, posisi di kampung ulun. Nah, sangat-sangatlah jauh dari perkotaan kota Tapin Rantau. Kebetulan di sini ulun hendak bapandir tentang karya-karya cipta dari ulun. Banyak yang batakun lah, yang menanyakan, "Bang, berapa sudah lagu yang pian ciptakan?" Kalau untuk lagu Banjar yang ulun ciptakan dari awal ada Kadada Habar, yang kedua ada Rusak Saurangan, yang ketiga ada Mengganapkan Idah. Nah, kalau bahasa Banjar kan mengganapkan idah. Tahu kalau bahasa Indonesianya apakah mengganapkan idah tuh? Terus ada Pagat Ikatan. Dan terus ada Saling Marasakan. Saling Marasakan itu yang berbahasa Indonesia. Dan terus ada Si Kambar, Si Kambar. Si Kambar dan apa ya? Ingat lagi nah. Ada, oh, Berilaan. Nah, Berilaan itu terakhir ya, terakhir dinyanyikan oleh almarhum sahabat ulun Yayat Irwan dari Barabai. Nah, itu terakhir. Pernah pang ulun hendak menyanyikan lagu itu dan meliris ulang, tapi ya apalah, rasanya kada sanggup, rasanya kada sanggup menyanyikan itu karena itu mengenang semasa hidup dan semasa terakhir almarhum itu menyanyikan sebuah lagu Barilaan. Dan alhamdulillah sampai ini dan sampai detik ini lagu-lagu yang dinyanyikan oleh almarhum itu, salah satunya ada Kadada Habar dan Barilaan, sangat luar biasa di kalangan masyarakat. Dan alhamdulillah banyak yang suka. Dan ulun pun pribadi, pribadi Algagala, kada menyangka jua lagu ulun tersebut itu, apa ya bahasanya tuh, apa, booming. Oke, kita live di pinggir jalan lah. Nah, kita live di pinggir jalan. Jadi kalau ada suara-suara yang kurang-kurang enak, dan apalagi yuk, ada jua yang menanyakan, Bang, pian tinggalnya di daerah Rantau di mana? Tinggalnya ulun di daerah Rantau di Tapin, itu di Tambrangan, masuk ke dalam di dusun lah. Apa ya di dusun? Di kampung. Oke, di kampung. Kurang lebih 3 kilo dari jalan raya, dari jalan raya. Nah, itu. Dan ada lagi yang menanyakan untuk record vokal atau proses pembuatan lagu, pian di studio mana? Jadi ya, untuk itu, untuk menanggapi itu ya, jujur ulun pribadi, kalau untuk lagu-lagu yang pernah ulun luncurkan atau vokal ulun saurang, itu ulun melalui di rumah aja. Tinggal rekam di keyboard, ya sudah, tinggal edit. Jadi ya kadada studio. Ya, kalau untuk aplikasi, aplikasi apa yuk? Terserah mau aplikasi apa. Mau aplikasi apa terserah, banyak di apa, di pencarian di anu, di internet. Nah, itu aja. Dan ada jua yang menanyakan masalah royal, apa, royalti kah? Dang dulu lah. Bang, bagaimana untuk royalti lagu pian yang judulnya Kadada Habar? Oke. Untuk masalah royalti dari cover ke cover, ya itu jujur tidak ada. Cuma sebagian ada izin dari ulun. Dari yang original sampai diubah jadi house music itu memang ada, memang ada. Cuma ya ulun pribadi ya, kalau untuk royalti ya bukannya kada handak, cuma ya memang ulun ni orangnya tujuannya itu lagu karya dari ulun ini sudah disenangi orang dan lagu itu sudah apa yo, sudah keliling lah. Nah, itu sudah luar biasa bagi ulun, lebih dari royalti sudah. Nah, itu aja. Karena harapan ulun pribadi Al Gagala, ulun memang dari awal-awal mengelola atau menciptakan lagu Banjar ini memang untuk memajukan lagu khas Banjar atau dangdut Banjar. Nah, jadi bagi pian-pian yang suka lagu Banjar ataupun yang suka berkarya lagu Banjar, ayo kita sama-sama memajukan lagu daerah kita agar ke depannya, harapan ulun pribadi, lagu dangdut Banjar kita tidak tenggelam dan agar ke depannya bisa berjalan seiring dengan lagu-lagu lainnya. Yuk kita majukan terus lagu Banjar. Nah, itu aja. Ngopi dulu nah. Nah, ngopi dulu. Apa lagi lah? Oke. Ini mengenai untuk lagu baru. Untuk lagu baru, Semalam sempat ulun promosikan jua cuplikannya. Namun sejak dari ulun meluncurkan cuplikan itu ada halangan, ada halangan, dan sehingga sampai saat ini masih proses dan proses. Nah, kita memikirkan untuk aransemen dari segi intro, dari segi rapnya, dan tentunya masih ada tambahan untuk liriknya. Jadi kalau untuk lagunya, nadanya itu sudah ada. Itu sudah ada. Tinggal apa? Tinggal memadukan aja lagi. Nah, itu. Tinggal memaduakan aja lagi. Jadi rencana kalau untuk syuting, ini ada kawan, salah satu sahabat ulun jua. Yuk kita, Al, syuting ke daerah anu. Kalau ulun sih oke-oke aja. Ulun ini orangnya akur terus. Syuting ke mana kah? Iih. Asal banyak aja adulnya ya kalau. Nah, jadi untuk lagu ulun nih ya, kalau 10 lagu ada. Heeh. 10 lagu ada. Dari Kadada Habar, Rusak Saurangan, saling apa, Pagat Ikatan, Si Kambar, Menggenapkan Idah, heeh, dan apa ya, bahanu kada ingat jua pang ulun. Heeh. Makanya ulun biasanya kalau nya ada job, job itu ulun latihan dulu. Heeh. Latihan dulu. Dan ulun takuni jua pang tuan rumahnya. Ulun apa jako, apa jaka anu tuh ada konsep lah dulu. Konsep, pakai konsep. Kada pakai konsep tepuntal dangsanak. Karena ulun mainnya ada aja pang anunya, apa, style semi songnya ada, cuma kurang puas lah. Mainnya ulun manual bujur kalau untuk lagu ulun. Tapi ya kalau untuk lagu-lagu lain, kecuali ulun hafal ya main-main semi apa, semi style. Tapi kalau untuk lagu ulun, ulun rata-rata main manual. Main manual. Nah, makanya ulun tuh perlu apa, konsep. Misalnya tiga lagu kah, atau empat lagu kah. Nah, itu ulun pelajari dulu sebelum hari H-nya. Itu. Ya, terkadang salah, terkadang, soalnya bahanu ingat, bahanu kada. Jadi ya belajar apa, dilancari dulu di rumah. Nah, itu haja dangsanakku ai nah. Han. Jadi kalau untuk live ini, banyak jua pang yang minta kaitu nah, dari kakawanan. Bang, coba pian live pang, cucubaan, ii. Semalam ada pang live-live yang kaitu aja pang, ii, kada bepandir kaini. Ini ya incan mempromosikan lah, promosikan, promosi, promosi kawan nah. Nah, ini pang barangnya, nah, ini pang barangnya Al Kegalahan. Tapi ya mengenai masalah almarhum, beliau itu bagi ulun sangat luar biasa. Ah, ngalih ai dikisah. Dari perjuangan beliau tuh nah, memajukan untuk lagu Kadada Habar tuh luar biasa jua. Nah, ulun lah dari pembuatan Kadada Habar tuh aja banyak banar proses apa kendala-kendalanya. Semalam sudah luncur, diluncurkan oleh Yayat almarhum itu, semalam ada jua masalah. Pokoknya banyak lah. Ibarat anu tuh rabah jatuhnya banyak untuk lagu itu nah. Cuma wahini alhamdulillah. Nah, tapi sayang seribu sayang, orangnya sudah kadada lagi. Jadi ya mau kada mau terpaksa ulun yang mencipta dan vokal sendiri. Dan semalam sudah ada jua ulun apa, ulun rilis pulang untuk lagu Kadada Habar itu, official Gegala. Nah, itu aja. Pokoknya almarhum itu kada tergantikan. Sangat-sangat luar biasa. Dan ulun pun jua kada menyangka jua lagu itu luar biasa boomingnya lah. Booming kah jar urang tuh apa? Pokoknya banyak lah yang suka lagu itu. Nah, itu aja sanak ai nah. Ada kata-kata yang kurang berkenan dan ada kata-kata yang menyentuh di hati pian, dan mungkin ulun bapandir kurang sopan. Ulun Al Gegala pribadi mengucapkan beribu-ribu maaf. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nah. Oke, kita akhiri dulu live cucubaan ini di pada hari Minggu. Ulun ucapkan sekali lagi buat pian-pian yang menonton video ini, semoga panjang umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, apa, dan yang pastinya sukses selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.